croeso eto i sianel YouTube Tabernacl Llwynhendy ac i'n gwasanaeth heddiw ar Ionawr y 10fed. Mae'n galwad i addoli yn dod o Salm 135. Molwch yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd, molwch ef chwiweision yr arglwydd, sy'n sefyll yn hir arglwydd yng nghynteddoedd ein Duw. Molwch yr arglwydd oherwydd da yw ef. Canwch yw enw oherwydd y mae'n ddymunol. Dewisodd yr arglwydd Jacob iddo'i hunan, ac Israel yn drysor arbennig iddo. Ein hemyn cyntaf ni bore yma yw I Dduw bo'r gogoniant. Mae'n darlleniad ni heddiw yn dod o lyfr y proffwyd Eseia, pennod 51, adnod 1 I 16. Gwrandewch arnaf, chwi sy'n dilyn cyfiawnder, sy'n ceisio'r arglwydd, edrychwch ar y graig ych naddwyd ohoni, ac ar y chwarel lle'ch cloddiwyd. Edrychwch ar Abraham eich tad, ac at Sara a'ch dygodd i'r byd. Un ydoedd pan elwais ef, ond fe'i bendithiais ei amlhau. Bydd yr arglwydd yn cysuro Seion, yn cysuro ei holl fannau anghyfannedd. Bydd yn gwneud ei hanialwch yn Eden, a'i diffeithwch yn ardd yr arglwydd. Ceir o'i mewn lawenydd a gorfoledd, emyn diolch a sain can.
Gwrandewch arnaf fy mhobol, clywch fi fy nghenedl, oherwydd daw cyfraith allan o ddiwrthif, a bydd fy marn yn goleuo pobloedd. Y mae fy muddugoliaeth ger llaw am iachawdwriaeth ar ddod. Bydd fy mraich yn rheoli'r bobloedd, bydd yr ynysoedd yn disgwyl wrthyf ac yn ymddiried yn fy mraich. Codwch eich golwg i'r nefoedd, edrychwch ar y ddeiar islaw. Y mae'r nefoedd yn diflannu fel mwg, a'r ddeiar yn treulio fel dilledyn. A'i thrigolion yn marw yn yr un modd. Ond bydd fy iachawdwriaeth yn parhau byth, ac ni ffalla fy muddugoliaeth. Gwrandewch arnaf, chwi sy'n adnabod cyfiawnder, rhai sydd am cyfraith yn eu calon. Peidiwch ag ofni gwaradwydd pobl, nac arswydo rhag eu gwatwar, oherwydd bydd y prif yn ei hysu fel dilledyn, a'r gwyfyn yn ei bwyta fel gwlan, ond bydd fy muddugoliaeth yn parhau byth, am iachawdwriaeth i bob cenhedlaeth. Deffro, gwisg dy nerth o fraich yr arglwydd. Deffro fel yn y dyddiau gynt a'r oesoedd o'r blaen. Oni ti a ddrylliodd Rachab a thrywanu'r ddraig. Oni ti a sychodd y môr, dyfroedd y dyfnder mawr. Oni ti a wnaeth ymderau'r môr yn ffordd i'r gwaredigion groesi. Fe ddychwel gwaredigion yr arglwydd, dont i Seion dan ganu, a llawenydd tragwyddol ar bob un. Hebrygu'r hwy gan lawenydd a gorfoledd, a bydd gofid a gryddfan yn ffoi ymaith. Mae fi sy'n eich diddanu, pam ynte yr ofnwch neb meidrol, neu rhywun sydd fel glaswelltyn? Pam yr ydych yn anghofio'r arglwydd eich creawdwr, yr un a ledodd y nefoedd ac a sylfaenodd y ddeiar? Pam yr ofnwch o hyd drwy'r dydd, rhag llyd gorthrymwr sy'n barod i ddistrywio, ond ble mae llyd y gorthrymwr? Caiff y caeth ei ryddhau yn y man, ni fydd yn marw yn y gell, ac ni fydd pall ar ei fara. Mae fi yw'r arglwydd dy Dduw, sy'n cynhyrfu'r môr nes i'r tonne rio, arglwydd y lluoedd yw fy enw. Gosodais fy ngeiriau yn dy enau, cysgodais di yng nghleder fy llaw, teinais y nefoedd a sylfaenais y ddeiar, a dweud wrth Seion, fy mhobol o'i ti. Gyn ni diolch eto i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. Diolch o arglwydd ein Duw am gael dod eto ger dy fron heddiw yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Diolch arglwydd bod ffordd wedi ei pharatoi a'i hagor i ni ata ti. Ac o arglwydd i ni diolch mai ti sydd wedi trefnu'r cyfan, ac mai ti yw Duw y diwiau, y gwir Dduw. Ti yw ein creawdwr, i ni newydd ddarllen, sydd wedi lledu'r nefoedd a sylfaenu'r ddeiar. Ti yw o arglwydd, ein crewr ni a'n cynhaliwr ni. Ac o arglwydd i ni diolch eto am dy ofal ac am dy ras, am ein bywyd ac am bob bendith yn ein bywyd o ddydd i ddydd. I ni rhoi clod, i ni rhoi diolch i ti unwaith eto heddi o dad. Ac o arglwydd i ni'n gweddio o arglwydd arna ti nawr i fod gyda ni heddiw, oherwydd ti hefyd yw ein gwaredwr ni. Ti sydd wedi trefnu iachawdwriaeth. I ni wedi clywed a darllen am yr iachawdwriaeth, am yr achubiaeth fawr ti wedi trefnu ar ein cyfer ni yn dy fab Iesu Grist. Beth oedd Eseia yn yr Hen Testament yn cyfeirio ato fe, yn pwynto mlaen ato fe, beth sydd wedi digwydd yn yr arglwydd Iesu. A diolch arglwydd bod e wedi dod yn ôl yr addewidion. Eseia'n sôn amdano fe fel y gwas bydde'n dod i gyhoeddi gair yr arglwydd. Y gwas bydde'n dod i ddioddau ac i farw dros ei bobl. Ac wedyn atgyfodi yw cyfiawnhau. Diolch bod e wedi dod. Diolch bod Iesu wedi dod yng nghyflawnder yr amser. Fel ni wedi bod yn dathlu dros y Nadolig, bod e wedi tyfu
bod e wedi cyhoeddi teyrnas Dduw. Mae fe yw'r ffordd i deyrnas Dduw. Bod teyrnas Dduw o fewn gafael i ni nawr, o fewn cyrraedd yn Iesu Grist. Bod ni'n cael dod yn blant i Dduw, bod ni'n cael dod yn bobl i Dduw, yn bobl yr arglwydd, bod ni'n cael dod yn waredigion, rhai sydd wedi cael ei gollwng yn rhydd o'i pechodau, yn Iesu Grist, rhai sydd ar y ffordd, ar ei taith, i'r gogoniant, i'r nef ar ddeiar newydd. O, arglwydd i ni'n diolch am dy achubiaeth, dy iachawdwriaeth, a mae'r cyfan yn dibynnu ar Iesu Grist. Cyfan yn dod oddi wrtho fe, ei weinidogaeth, ac wedyn ei farwolaeth ar y groes. O, diolch bod mab Duw, Duw yn ddyn, wedi rhoi ei hunan, wedi rhoi ei waed i dalu pris ein dyled ni, cymryd ein cosb ni dros ein pechodau ni ar y groes. A bod e wedi gorffen, bod e wedi dweud gorffennwyd, bod e wedi atgyfodi y trydydd dydd i ddangos bod y cwbl wedi ei glirio, bod y ddyled wedi ei thalu ac uffern wedi ei meiddi, a bod yr iachawdwriaeth, yr achubiaeth yn barod i ni, bod bywyd tragwyddol i ni wrth ddod ato fe ac ymddiried ynddo fe. Diolch bod wedi mynd i'r nef, a'i fod nawr yn eistedd ar ddeheulaw, ar law dde y tad, a'i fod yn lliwio y byd yma. O, i ni'n diolch am hynny heddiw. I ni yn cael anhawster i ddeall. Wrth gwrs, di ni ddim yn deall popeth o arglwydd ynglyn â trefn hanes a cwrs hanes a beth sy'n digwydd gyda'r pandemig ar hyn o bryd. Ond mae'r cyfan yn dy law di. Diolch, mae Iesu Grist yw y llywydd, y tu ôl i bopeth. Ac o, arglwydd, mae hynny'n rhoi cysur a hyder mawr i ni yno ti. Ac o, arglwydd i ni yn gweddio wedyn ni y byddu di o arglwydd yn dod eto. Dyna dy ddewid mawr, a byddu di'n dod nôl ar ddiwedd hanes. Ac o, arglwydd i ni'n edrych ymlaen at y dydd yni, pan fydd Iesu Grist yn ymddangos fel brenin ac fel barnwr, a bydd trefen iawn yn cael ei roi. Gwir gyfiawnder a heddwch yn teyrnasu bryd hynny, ac y cyflawni'r addewid i ni o fod heb bechod o gwbl, gyda corff newydd, heb boen am arwolaeth na drygioni, ond gyda'r arglwydd yn barhaus. O, i ni'n diolch am y gobaith byw sydd gyda ni. Ac o arglwydd nawr i ni'n gweddio dros ein gilydd ar ddechrau blwyddyn newydd fel hyn, cadw'n llyged ar Iesu Grist. I ni'n gweddio dros ein gwlad ni arglwydd a dros arweinwyr y gledydd. Ni'n gofyn i ti roi doethineb a gostyngeidrwydd iddyn nhw, helpa nhw i ystyried ac i bwyso arna ti o Dduw. I sylweddoli bod rhywun llawer mwy yn goruwch lywodraethu dros bawb a phopeth. Ac o arglwydd i ni'n gweddio daw diwedd ar y coronavirus yn dy drigaredd mawr. Ond o arglwydd y byddwn ni'n dysgu i bwyso'n llwyr arna ti, ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd, i wneud yn siŵr mai ti yw ein creu gan prynwr ar gyfer y byd yma, ar gyfer bywyd, marwolaeth a thragwyddoldeb. O, arglwydd, diolch bod gyda ti air i ni heddi, bod ti'n siarad â ni trwy'r Beibl o hyd. Gweddio y byddi di'n siarad ac y byddwn ni yn arbennig yn gwrando ac yn clywed y neges arglwydd ac yn ymateb yn gadarnhaol. Bendithia ni a cynnal ni arglwydd a chadw ni. Yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Ein hemi nesaf ni yw Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon.
Gawn ni droi nôl nawr te at y darlleniad, Eseia pennod 51, adnodau 1 i 16. Os ych chi'n gallu troi at y Beibl i ddilyn beth hynny'n helpu chi. Wel, ar ddechrau blwyddyn newydd fel hyn, i ni'n clywed lot fawr o leisiau bob dydd. Llais y cyfryngau, y gwleidyddion wrth gwrs, y meddygon, pobl academaidd o'r prifysgolion, a llais pobl ar y cyfryngau cymdeithasol. A chi di sylwi, siwr o fod, dyn nhw ddim bob amser yn dweud yr un peth o bell ffordd. Ac wedyn ni, i ni'n meddwl, wel, ar bwy ddylen ni wrando. Oedd na neges ddoe gan Lywodraeth San Steffan yn annog pawb i fod yn fwy gofalus eto mwyn osgoi haint y coronavirus, lledu fe rhagor ac arbed rhagor o bwysau ar yr ysbytau wrth gwrs. Ac i ni fel Cristnogion, y llais pwysicaf ohonyn nhw i gyd yw llais Duw. Ac mae'n siarad gyda ni trwy'r ysrythyr, trwy'r Beibl, yn y Beibl. A yn y bennod yma, mae'n siarad trwy ei broffwyd, Eseia, i ni'n mynd nôl 600 mlynedd cyn Iesu Grist. Ac fan hyn nawr, yn y bennod yma, mae ganddo fe neges arbennig i'w bobl. A mae'n pwyso arnyn nhw i'w rando arno fe. Ac ysdi byd gwell y gallwn ni wneud ar ddechrau 2021. A mae gair Duw o hyd yn berthnasol ac yn siarad â ni o hyd. A mae y geiriau fan hyn yn y bennod yma yn atgoffa ni o ymadrodd Iesu Grist. Sawl gwaith mae'n dweud, chi'n cofio, yn wir rwy'n dweud wrthych. Ac mae fan hyn gwrandewch arnaf. Adnod 1, adnod 4 ac adnod 7. Tair gwaith. Mae'r arglwydd yn dweud gwrandewch arnaf. A mae'n bwysig i ni gofio cyn dod at y neges i hunan, wel, i bwy mae'r neges yma? Mae'r neges yma i bobl Dduw. Nid Israel i gyd, ond y rhai sydd o ddifri nawr am eu perthynas nhw a Duw. Ac mae hynny'n wir o hyd bod y neges yma nawr te i bobl Dduw, i blant yr arglwydd. Pwy ydyn nhw? Sut maen nhw'n cael eu disgrifio? Wel, dyma beth i ni'n darllen yn yr adnod gyntaf, rhai sy'n dilyn cyfiawnder. Nawr yn y Beibl, mae hwnna'n golygu beth sydd yn iawn yng ngolwg Duw. Duw yw'r un sydd wir yn gyfiawn. A fe, wrth gwrs, yw safon cyfiawnder. Ac felly mae pobl Dduw eisiau bod yn iawn ger bron Duw, o flaen Duw. Fod e'n dweud i bod nhw'n iawn yn ei olwg. Ac wedyn ni, i chi'n gweld bod nhw'n sychedu, maen nhw'n dyhau am fod yn gyfiawn, gan lan, yn iawn yn ei bywyd. A mae'r gobaith gyda nhw y byddan nhw'n hollol gyfiawn, rhyw ddydd. A dyna beth i ni'n cael yn yr Efengyl. Dyna beth mae'r Efengyl yn ei baratoi, yn ei ddarparu i ni. Trwy Iesu Grist, mae gyd yn Iesu Grist. Mae Eseia'n sôn lot am Iesu Grist. Fe yw y gwas mae'n sôn amdano. Y Meseia, chi'n gweld, y gwas bydde'n dod, y gwas bydde'n cyhoeddi gair Duw, y gwas bydde'n dioddau dros ei bobl, dros bechadurion. Ac ynddo fe, i ni'n dod yn iawn gyda Duw. Ynddo fe mae'n gobaith y byddwn ni rhyw ddydd yn gwbl gyfiawn, yn lan, heb unrhyw bechod o gwbl, ac yn cael ein cyfri yn ystyried yn lan nawr gan Dduw trwy Iesu Grist. Wel, wedyn ni, maen nhw'n bobl sy'n ceisio Duw i ni'n darllen. Yn yw yn credu ynddo fe, yn troi ato fe, nid oddi wrtho fe, nid yn gwadu ei fodolaeth, yn gwrando arno fe, wrth gwrs. Ac yn y Beibl i ni'n darllen mae dechrau doeth uneb yw ofn yr arglwydd. Hynny yw parchu Duw, ei gymryd e o ddifri, a'i gredu fe.
Wedyn, ni'n darllen nes ymlaen, maen nhw'n rhai sydd a'i gyfraith yn eu calon nhw. Maen nhw'n bobl sydd eisiau plesio Duw. Maen nhw eisiau gwneud beth mae moyn. O gariad ato fe, maen nhw eisiau ei garu fe. Dyna beth mae'r gyfraith yn ein dysgu ni wneud, caru Duw, a'n holl galon, caru'n cymydog, caru'n cydddyn, fel ni yn hunain. Ond nawr sylwch, mae yn y galon, nid gorfodaeth yw hyn, nid troi braich a ryw fforson hunain, na, mae yn y galon, dyma'r dymuniad. Dyma bobl yr arglwydd. Ac wrth gwrs, maen nhw wedi dod i fan hyn trwy gredu yn y Meseia, trwy gredu yn yr arglwydd Iesu. Ac yn mynd ymlaen, mae eisiau i ni ac i ti feddwl, wyt ti'n un o bobl Dduw? Ydy hyn yn wir amdana ti? Wel, mae yna 2 neges lle mae'r arglwydd yn dweud, gwrandewch arnaf wrth ei bobl, a dwi wedi trial crynhoi nhw nawr fel penawdau, cofiwch, codwch eich golwg, a peidiwch ag ofni. Geiriau hyfryd. Yn gyntaf nawr te, cofiwch. A'r neges gyntaf iddyn nhw i edrych nôl ac i gofio o ble maen nhw wedi dod, y graig ei naddwyd ohoni. Cofiwch, medde'r arglwydd, taw plant Abram i chi. Nawr, dwi ddim yn sôn am Israel i gyd, cofiwch. Ac nid dim ond pobl o Israel sy'n blant Abram yn ôl y Beibl, wrth i ni ddarllen mlaen yn y Testament Newydd, ond pobl ffydd, pobl sy'n credu a ddewid Duw. Y bydd yn ein bendithio ni a'r holl fyd yn y Meseia, yn Iesu Grist. Mae pob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu a'i addewidion Duw ynddo fe, maen nhw'n blant i Abraham ac yn blant i Dduw wedyn. Ac yn Abraham, i ni'n gweld esiampl o ffydd mewn treialon anodd. Dim plant, wrth gwrs, ac yn aros, ac yn pwyso, ac yn disgwyl wrth yr arglwydd. I ni'n gweld ffydd ymarferol, ffydd ar waith yn ei fywyd, yn symud o un wlad i wlad arall, ac yn ei fyddhau i Dduw, beth bynnag oedd e'n gostio. Ond un oedd Abraham, pan gafodd ei alw, dyna beth i ni'n darllen fan hyn nawr, ac oedd ei alw i adael ei wlad, ynddo fe, ardal Irac o bosib. Ond beth nawr tasau Abraham di dweud, beth yw'r pwynt i fi adael i'r y Caldeaid, unigolyn ydw i, un ydw i, beth allai i wneud, beth allai i gyflawni. Ond dyna oedd galwad Duw iddo fe, chi'n gweld? Ac wrth iddo fe gredu, mi ddath e'n genedl fawr. Ac o'r genedl yna, dath y Meseia, gwaredwr y byd. Iesu, gwir had Abraham. Ac oedd Duw wedi rhoi'r addewid na iddo fe. A beth mae'r arglwydd yn dweud fan hyn, cofiwch nawr mae plant Abraham i chi, pobl ffydd. Ac os mae Duw wedi gwneud hyn i Abraham, bydd e'n dal i'ch bendithio chi hefyd, heddi. A beth i ni'n gweld yw bod Duw yn gwneud rhywbeth anhygoel trwy ei fab. Yn Iesu Grist, mae gyda fe gynllun mawr. Iesu Grist yr un a ddath nawr i fyw gyda ni fan hyn, heb bechod o gwbl, i ddioddau a marw dros ein pechodau ni, i dalu pris ein dyled ni achos ein pechod i Dduw ar y groes, yr un a gododd, trydydd dydd, mynd i'r nef, lle mae'n paratoi nef newydd a deiar newydd, i'r bobl sy'n credu ynddo fe fydd yn bobl newydd. Ac fel hyn, mae Duw yn neud rhywbeth rhyfeddol. Mae e'n trawsffurfio pobl. Mae'n trawsffurfio bywydau pobl. A'r darlun i ni'n cael fan hyn, mae'n troi bywyd sydd fel anialwch, fel llanast llwyr falle, i fod yn ardd gyda trefen ac yn ffrwythlon. Mae'n troi lle sydd yn sych wedyn, diffeithwch, dim byd yn gallu tifyn wrth gwrs,
i fod fel Eden, fel paradwys. Fel hyn, mae'n gallu gweddnewid bywyd person trwy Iesu Grist. Wel, chi wedi gweld y darluniau dyddiau diwetha o Washington ar ôl y riot yn y Capitol. Na chi fes, na chi lanas yna a'r gwaith o glirio wedi ni yn dilyn. Wyt ti yn cofio, ti frawd neu chwar o Gristion nawr, wyt ti'n cofio dy fywyd heb Iesu Grist? Na beth oedd llanast, na beth oedd yn ialwch a diffeithwch. Yn bell, dyma y dyn naturiol, chi'n gweld? Mae'n bell oddi wrth Dduw. Mae'n methu stopio pechu yn erbyn Dduw. Mae'n methu caru ei gymydog. A mae hynny'n creu bob math o lanast yn ein bywydau ni, yn ein cartrefi, yn ein teuluoedd, yn y gwaith, yn y gwledydd, achos bod ni'n methu caru cymydog. Na chi fes, na chi lanast. Bywyd yn llawn ofnau, ofn marw, dim gobaith y tu hwnt i'r byd hwn ac i'r bedd. I rai, chi'n cofio y pechodau amlwg falle yn eich bywyd yn y gorffennol, falle torri cyfraith a mynd i drwbl. Ond falle pechodau mwy parchus, balchder mawr, yn well na pawb arall, ac yn methu gweld y llanast oedd yn dy galon di dy hunan. Ond wedyn ni, chi'n gweld, mae Duw yn gallu gweddnewid pethau. Wrth i ni gredu yn Iesu Grist, fe yw'r gobaith, chi'n gweld. Nid edrych mewn i ni'n hunain, edrych mas ato fe. Achos ynddo fe a'i aberth ar y groes, mae maddeuant yn dod. A trwy faddeuant, wedyn ni, achos bod Duw yn maddau ein pechod, mae'r bwlch yna rhyngthon ni yn cau. A mae Duw yn dod mewn i'n bywyd ni. Mae'r arglwydd Iesu yn dod mewn i'n bywyd ni. Trwy yr ysbryd glân. Ac i ni'n brofi fe, ac i ni'n nabod yn ein bywyd ni, a mae lot o ddarluniau yn y Beibl, ac yn y Testament Newydd, mae e fel tad i ni nawr. Ond nid tad deiarol, cofiwch, ond y tad perffaith. Yn ofalus iawn ohono ni. Bugail wedyn ni, sy'n ein nabod ni, gan ein harwain ni ac yn ein porthu ni. Priod, fel gŵr priod, yn ein caru ni, yn angerddol. A byth yn ein gollwng ni ymaith, byth yn ein gadael ni fynd. Craig wedyn ni, i ni bwyso arno fe. Mae'n un sy'n dweud y gwir wrtho ni. Mae'n un sy'n gofalu, mae'n un sydd yn ein nerthu ni, mae'n un sy'n rhoi trefen ar ein bywyd ni, a phwrpas wrth gwrs. Lle ni'n dechrau wedyn ni i roi ffrwyth, fel yr ardd, ffrwyth a llysiau i fod yn fendith, chi'n gweld. I ni'n dechrau dod i fod yn halen ac yn oleuni i eraill. A mae hyn yn adnod 3 yn dod â llawenydd a gorfoledd mawr i ni. Yng nghanol anawsterau bywyd, mae Duw gyda fi, mae Duw ar waith yn y mywyd i. Mae'n siŵr o orffen i waith. Mae'n mynd i wneud i fi'n debyg, mae'n mynd i'n gwneud ni yn debyg i'r arglwydd Iesu yn y pen draw. Yn ail, codwch eich golwg. Adnod 4 nawr te. Canolbwyntiwch arna fi yw'r neges nesaf, a mae rhaid cael ffocws clir yn ein bywyd ni yn dos e. Ffocws ar yr arglwydd i'r Cristion, wrth gwrs. Maen nhw'n gweud bod pobl sy'n llwyddo, sy'n byw yn dda yn y byd, maen nhw'n bobl un peth. Maen nhw'n hollol ffocws ar un peth. A mae'r arglwydd yn dweud wrthon ni fan hyn, nawr te, canolbwyntio arno fi nawr. Achos gyda fi, chi'n gweld, meddwl fe, yn atgoffa ni mae, cofiwch, gyda fi mae'r gallu i roi goleuni i'r byd yma, i roi nerth newydd i bobl i drawsffurfio i bywydau nhw, fel fi wedi sôn nawr, gyda fi mae ei gyd. A mae'n ein atgoffa ni, taw fe sy'n llywodraethu'r byd, yn rheoli'r byd yma. A bydd e'n anfon ei oleuni mas trwy'r byd. A mae'n sôn am ei fraich, chi'n gweld? Ac
ac arwyddocad y fraich yma, braich yr arglwydd, yw ein nerth a'i allu fe, os dim byd yn gallu rwystro fe, chi'n gweld. Ac wedyn yn adnod 4, mae'n sôn am ei gyfraith yn diwedd. Mae'n sôn am ei gyfraith. Falle'n fwy cywir, byddai'r gair cyfarwyddiadau, instructions. Cyfarwyddiadau bywyd tragwyddol. Ac mae rheini, fel wedi cyfeirio barod, yn dechrau gyda dod at Iesu Grist, ymddiried yn yr arglwydd Iesu, caros yn iddo fe. Tybed ydych chi yn rhai da am ddilyn cyfarwyddiadau? Chi'n dilyn instructions? Chi wedi trial adeiladu rhyw gwpwrdd falle o IKEA? MFI oedd hi yn y dyddio o'r blaen yn dyma? Chi wedi trial defnyddio rhywbeth nawr falle ar ôl Nadolig, rhyw beiriant newydd, rhywbeth chi wedi cael heb y cyfarwyddiadau, ddim yn boddran gyda'r instructions. Chi wedi ffindo chi'na'n gyda sgriws a pethau dros ben, a dwi'n cweit yn edrych yn iawn, dwi'n cweit yn ffito'n iawn, dwi'n cweit yn gweithio'n iawn. Chi ddim wedi dilyn y cyfarwyddiadau. Ac wrth gwrs, oedd e ti, bod ti'n Gristion nawr, un tro, fel pawb arall, oedd e ni'n trio adeiladu ein bywyd ni, fel o'n ni'n gweld yn dda. Falle bod ni'n copio beth oedd pobl eraill yn neud. Falle bod ni'n dyfalu a dilyn ein trwy'n. Wy'n gwybod y ffordd i fe, wy'n gwybod beth sydd eisiau gwneud, fel un sydd eisiau mynd. Ond wrth gwrs, heb Iesu Grist, bydde fe byth yn gweithio. Bydde ddim wir tangnefedd a heddwch. Dim gwir obaith na phwrpas. Dim gwir llander mewn bywyd. Nes dod at fyw, wrth gwrs, ein crewr, a derbyn ei fab, Iesu Grist. Ond mae'r neges yma wedi, a mae'n dal i fynd drwy'r byd. Y gwledydd yr ynysoedd sy'n disgwyl amdano fe, medda'r arglwydd. A mae hyn yn digwydd trwy nerth braich yr arglwydd. Ac ar hyd hanes, mae llawer wedi trio i rwystro fe, trio stopio'r efengyl. A mae'n rhy gryf i chynna. Pwy bynnag sy'n neud am resol gyda Duw sy'n gobeith gyda nhw. Mae nerth i fraich e'n gryfach. Ac i ni'n gweld hyn yn China, yn Korea, yn Affrica, Dwyrain Canol, Ewrop, mewn rhyfeloedd, daeargryn, pandemig, erledigaeth, sy'n ots beth. Mae braich Duw yn gwneud yn siŵr bod y cyfarwyddiadau yn mynd mas, bod yr instructions yn mynd mas, bod yr efengyl yn mynd mas, i bobl cael bywyd tragwyddol. Bywyd o berthynas gyda Duw. Dim ond iddyn nhw ddilyn y cyfarwyddiadau. A maen nhw'n cael gobaith sy'n para beth. Ac wedyn, mae'n mynd mlaen i ddweud nawr te, mae'r byd yn pasio. Adnod 6, mae'r byd yn pasio. Mae'r ddeiar yn mynd yn hen, a'n unig gydag e, i ni marw'r un ffordd. Dros dro, mae'n bywydau ni gyd, wrth gwrs. Ond mae efengyl Duw yn para yr un. Mae gwaith Duw yn mynd ymlaen, a bydd e'n cael ei gyflawni, a bydd e'n aros ar ddiwedd amser. Bydd e'n effeithiol am beth. Achos Iesu Grist sy'n ennill y dydd, chi'n gweld? Dyna lle mae'r Beibl yn gorffen. Iesu Grist sy'n ennill y dydd yn y diwedd. Fe fydd yn frenin ar bawb a phopeth. Felly mae rhaid ni gadw'n llyged arno fe. Ac yn drydydd, peidiwch ag ofni. Os yw hyn y gyd yn wir, does dim angen i'r Cristion bryderu ac ofni. A mae hwn yn bwysig iawn. Os yw Duw trosom, pwy all fod yn llwyddiannus yn ein herbyn ni? Adnod 7 ac 8 yn sôn yn arbennig am elynion, pobl. Rhai yn erlyd falle, rhai yn gwatwar, neu sport am ein pennau ni, rhai yn gwrthwynebu. A mae hyn yn dal yn wir. Dyw pawb ddim yn caru Duw. Dyw pawb ddim yn caru'r arglwydd Iesu. Dyw pawb ddim yn credu Duw. Dyw pawb ddim yn credu'r Beibl. Ac wedyn, pan ni'n sôn amdano fe, fydd rhai yn dweud, ddim eisiau clywed am hynny, nonsens yw hynny. Nid pawb sy'n hapus bod ni'n awyddus i sôn am yr arglwydd Iesu fel gwaredwr a gobaith i'r byd, gwir obaith. Mae rhai yn gwatwar, rhai yn gwawdio, rhai yn ymosod, a mae'n digwydd
Yn y gwledydd dwi wedi sôn amdanyn nhw'n barod yn gryf iawn, mae yna erlyd, a mae'n digwydd yn bob man i ryw raddau. Ac wedyn ni, mae amgylchiadau ydyn nhw. Treialon yn gallu bod fel gelynion sy'n ein gwatwar ni, fel sy'n nhw'n neud hwyl am ein pennau ni, ac ymosod ar ein ffydd ni. Maen nhw fel sy'n nhw'n dweud ble mae Duw nawr. Rhai sy'n cael eu herlyd. Meddyliwch am y rhai, meddyliwch am deulu lle mae rhywun wedi lladd y tad am fod yn weinidog. Lle mae cartre nhw wedi cael eu llosgu achos bod nhw'n Gristnogion. Lle mae chwaer 3 ar 10 wedi cael ei chymryd i briodi dyn lot henach. Lle mae y 2 riant wedi cael ei roi mewn carchar neu gwersyll llafur leba camp. Ac wedyn ni, mae amgylchiadau'n bywydau ni weithiau. Coronavirus falle, y pandemig. Ydyn ni'n meddwl bod e'n chwerthin am ein pen ni, lle mae'ch Duw chi nawr. Yn trefen gyfforddus o fyw wedi cael ei chwalu. Ond mae Duw yn dal ar ei orsedd, wrth gwrs. Mae gynllun yn dal i gael ei gyflawni yn berffaith. Fe ddaw Iesu Grist yn ôl i gloi popeth cyn hir, fel brenin a barnwr, a fe ddaw nef a deiar newydd. A'r byd yma, y nefoedd yr awyr a'r deiar yn ei teibio, ond mi fydd nef a deiar newydd. Dim pechod, poen na marwolaeth. Ac yn adnod 12, os gael neidio tymed bach, mae Duw yn dangos ei fwriad fan hyn, yn diddanu, yn cysuro, yn cyfnerthu ni. Mae rhaid i ni ganolbwyntio arno fe, creawdwr y nef a'r ddeiar, yr un oedd wedi creu Israel nawr te o un dyn, a'r un sy'n creu Israel newydd, os licwch chi, ei eglwys, ei deulu, rhai sy'n credu ynddo fe, trwy'r ddeiar ac yn y nef. Ei fwriad yw ein cysuro a'n cyfnerthu ni, ein diddanu ni. A mae wedi gosod ei neges, ei air yn ein gennau ni, i ni fod nawr fel y proffwyd gynt, yn dystion. Mae gyda ni neges o obaith. Mae gyda ni reswm i fod yn dawel a gobeithiol yn Iesu Grist. A mae cyfle gyda ni nawr yn y dyddiau hyn i sôn amdano fe, achos mae pobl mewn anobaith, mewn ofon a phaneg. Ac mae'n addo ein cysgodi ni yn ei law, yn cadw ni'n saff. Nid trag poenau yna pandemig ac anawsterau, ond ein cadw ni rhag cael ein gwahanu oddi wrtho fe a'i gariad byth eto. A bydd e'n dod â ni i nef a deiar newydd. Ac wedyn yn adnod 9-11, i ni'n cael ymateb. Di ni'n mynd siŵr y proffwyd falle neu'r bobl sy'n siarad, ond sy'n gwaniaeth. Yr ymateb yw gweddi, galw ar yr arglwydd, yn ôl beth mae wedi dweud. A mae'r arglwydd wrth i fodd gyda hynny. Mae'r weddi yn dangos derbyniad, cytuno gyda beth mae'r arglwydd yn dweud yn y bennod. Mae cais i'r arglwydd nawr te i ddangos ei nerth eto. Dyma'r fraich chi'n cofio, nerth Duw, dangos dy nerth eto, arglwydd. Maen nhw'n cofio bod e wedi dod yn o'r aifft, dyna i wstyr Rachab ac yn y blaen. Mae wedi sychu a gwahanu'r môr coch i ddod â nhw i wlad yr addewid. A maen nhw'n gweddio bydd e'n neud eto. Wrth gwrs, bydd e'n dod â nhw mewn amser o Babylon. Fel dethon nhw ar aifft, dethon nhw nôl o Babylon. Nath yr arglwydd hynny, wrth gwrs. Ond darlun yw hwnna i gyd. Dim ond cysgod yw hwnna o beth mae Duw yn ei wneud i bawb sy'n credu yn Iesu Grist. Mae'n dod â ni o'n pechod sydd fel yr aifft neu fel Babylon, fel caethiwed, mae'n dod â ni o fyna i'r gogoniant, i'r nef a'r ddeiar newydd. Ac yn adnod 11, mae'n adnod hyfryd, i ni'n cael darlun o'r rhai sydd wedi cael ei gollwng yn rhydd gan yr arglwydd, y gwaredigion. A mae Iesu Grist, chi'n gweld, wedi talu ar y groes, gyda'i waed i'n gollwng ni'n rhydd o'n pechodau. A mae'r rhyddid yn golygu dim condemniad, nawr, am ein pechod, dim cosp tragweddol yn uffern,
dim meistrolaeth pechod arno ni, a dim pechod o gwbl yn y pen draw. Ac oherwydd hyn mae reswm dyn ni ganu. Mae llawenydd tragwyddo. Bydd yn para byth y llawenydd yma, mae gyda ni. A bydd pob gofid a gryddfan yn ein gadael ni yn y diwedd. Wel, dyma neges hyfryd dwi'n meddwl sydd wedi pwyso arna yn ddiweddar. Neges gan yr arglwydd i ni ei bobl ar ddechrau 2021. Gadewch ni wrando yn ofalus, darllenwch dros y benod yn ofalus, gadewch ni gredu ynddo, pwyso arno fe, profi'r diddanwch a'r cysur, y tangnefedd, y gobaith a'r llawenydd sydd ganddo fe ar ein cyfer. Gadewch ni alw arno fe i ddangos ein nerth eto yn ein bywyd ni ac i weithio trwyddo ni eto gogoniant i'w enw. Amen. Yr emyn ola yw yng Nghrist ei hun. Gawn ni weddio. Diolch Arglwydd am dy neges a air I ni heddiw. Diolch bod ti'n pwyso arno ni I wrando. Go Arglwydd helpa ni gofio pa mor bwysig yw ffydd ac ymddiried yno ti a chredu yno ti. Oherwydd wyt ti'n gallu gweddnewid bywyd. Wyt ti'n gallu troi y llanast gweitha yn drefn
a'r lle mwyaf sych yn ardd. O, diolch Arglwydd. Diolch bod ti wedi rhoi ni cyfarwyddiadau, instructions bywyd tragwyddo yn Iesu Grist. Ac o, Arglwydd, diolch bod ti ar waith a bod dim byd yn mynd i rwystro dy gynlluniau mawr di. Ac bod hyn, Arglwydd, i ddod â gobaith mawr i ni, ond i ddod â llawenydd mawr i ni hefyd. Ac o, Arglwydd, helpa ni i dygredu di, helpa ni lawenhau yno ti yn y dyddiau hyn. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a rhoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.